No, bangus. Bangus guys. Buhay na buhay pa yung bangus guys. Uli tayo ng bangus guys. Buhay na buhay pa. Okay. Ulam na guys. Guys, pitik pa siya guys. Sigurado na guys. Kaya na naman guys. Ano kaya yung nasa ilalim guys Ay, bangus. Bangus guys. Daming bangus guys Nandito pa sa ilalim guys Kalat yata yung bangus dito guys. Ayun pa sa ilalim. Siguro na. Diba? Dalawa na. Nandun pa sa ilalim Dalawa sa ilalim guys. Yan. Isa. Malaki yung isa guys. Yan. Ba Di mana deh? Apat. Siguro na. Tatlo, apat. Apat na. Yung isa guys malaki. Yan. Pakalaki guys. Tatlo guys, tatlo. Apat. At lima. Nandun pa sa lalim. Yan guys, sakto sa bangus guys. Patay yung yan guys. Bisa. Adong. At lima, nandun pa sa ilalim guys. Bangus lang guys. Ilan to? Lima? Lima to nakuha ron? Lima kabuk. Upat. Padung, nakabuhi dong. Nakabuhi pa guys. Kalawala. Ada dak pa din Yan Mo apong na apong. Okay lang, mayroon naman. May kapalit naman. Napa sa ilalong? Bangus. Bangus. Wa mampod nang gunit ginagmay. Isa yung nakabuhi. Bangus. Bangus. Bangus tanan ko. Bangus may nanoy. Bangus. Bangus gapon. Nabuhi. Guys, kung walang bangus guys, wala kaming huli. Kahit isang isda. Buti na lang may bangus. Dumi yung lambat. Lakas yung agos. Ayan na guys yung huli natin guys Saan na lang. Yan. Puno yung balde namin nga maliit guys. Yung balde natin. Yan. Isang balde na maliit guys. Yan guys huli namin na bangus guys. Isang balde na maliit. Walang ibang isda guys kundi bangus lang. Yan, binta natin yan guys.